Nyan geugleueng geutanyoe bak lawak, kareuna geutanyoe inoe taeu bu udeb tapi geugleueng bak lawak. Nyan ata geutuwoe lé ulama-ulama. Ureueng-ureueng Baghdad nyang thèe keunoe, hai keuturonan phon ureueng Aceh. Ureueng-ureueng lagèe Abu Tanoh Abee Al-Faizuri. Nyan kan tanda berarti geugleueng bak lawak. Hana musti bak lawak, ada bak geulundong jih neugleueng. Man pakon musti bak lawak, ya koh, karena lumrah udeb, ada hana ie udeb, dan ie udeb. Beda gleueng bak geulundong. Watèe hana ie lagèe udeb, watèe geuh na ie, maté. Makanya geugleueng lah bak lawak, hana musti ngon bak lawak. Ha? Bungong jeuet cit, Iban? Bungong, bungong warna-warni. Jeuet. Dah? Darat. Roh nyan barô fungsi. Roh nyan, jadi roh meunoe. Meunoe lagèe teupeugah Honda, watèe tastartar Honda. Dikala konek antara baterai ngon nyan, maka nyala lampu. Jadi roh nyan barô na meujak-jak, barô na meugrak-grak, dikala konek bak tuboh tanyoe. Dikala geuculok lam tuboh, maka tuboh nyan mèt-mèt. Dikala geutarek, maka tuboh nyan maté. Makanya fungsi jih perantaraan kepada ureueng laén. Makanya beda pendapat nyang meunoe, Teungku. Bèk neuwoe lom bak surah saboh teuk. Peue surah saboh teuk? Meutuléh lam hadis bahwa setiap roh nyang jiteubiet daripada tuboh manusia, nyan roh nyan geupeubeuntuk lé Allah ateueh tuboh ureueng maté nyan. Maka jih hana ceurita singoh watèe geuyue tangkai kalam keu meutuka roh. Sebab maséng-maséng na èk lalat droe. Meunyoe Teungku Dik meukeubang pat Ibnu Katsir, Ibnu Katsir nyang seumeubeuet bak lôn. Nyan dua geuh hana teupat beda. Hana teupat beda. Cari lima perbedaan, hana turi. Nyan trok bak nyawöng ureueng nyan, roh ureueng nyan, watèe geupeuteubiet lé Allah bak tuboh ureueng nyan beda. Singoh roh Teungku Bang hana mungken jitamong bak Teungku Dik, roh Teungku Dik hana jitamong bak Teungku Bang. Pakon? Karena pasti ada tandanya sendiri. Lé Teungku Bang kadang-kadang èk lalat lam punggong, roh nyan lalat, èk lalat. Kadang-kadang lé roh Teungku Bang èk lalat luwa pinyueng, hana jiteupeue lé Teungku Dik na èk lalat inoe. Lat roh nyan èk lalat, maka singoh watèe geuyue tangkai kalam keumbali bak tuboh nyang han meutuka.